Чӑваш тӗрриллӗ капӑр тумтир туса кӑларать. Хатӗрсене ытти ҫӗршыва ӑсатать. Ют ҫӗрте пурӑнакан ҫынна та тӑван халӑх ӑшшипе киленме май туса парать. Кӑҫал «Паха тӗрӗ» пӗрлешӳ никӗсленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Пӗр ӗмӗр ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен фабрика хӑнасене уява пухрӗ. Ал тутри-и вӑл е капӑр тум – кашни ӗҫре илемлӗ те сумлӑ несӗлсем пирӗн пата илсе ҫитерме пултарнӑ чӑваш тӗрри палӑрать. Вӗсенче халӑхӑн кун-ҫулӗ, асапӗ те телейӗ. Шӑпах «Паха тӗрӗ» пӗрлешӳ ӗмӗр хушши ҫак пуянлӑха упраса пынӑ, пырать те. Уявра тумтир ӑстисен чи капӑр ӗҫӗсен куравне йӗркелерӗҫ. 50-60-мӗш ҫулта ҫӗленӗ япала-и е 21-мӗш ӗмӗрте вӑл хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать. Фабрикӑн кун-ҫулӗ 1923-мӗш ҫулта Алькеш поселокӗнче пуҫланнӑ. Шӑпах унта тӗрлӗ пусма, хатӗр-хӗтӗр туса кӑларакан пӗрлешӳ уҫаҫҫӗ. 1929-мӗш ҫулта тин «Паха тӗрӗ» ят параҫҫӗ ӑна. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ал ӑстисем тӗрӗ эрешӗсене ятарлӑ пусма ҫине тӗрленӗ. Хальхи пек эскизсем туман. 1932-мӗш ҫул тӗлне кунта 150 ҫын вӑй хурать. Тавара Европӑна ӑсатма тытӑнаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене те чӑтса ирттерет. Саланса кайма пуҫласан та ҫӗнӗрен вӑй илсе чечекленет. Паянхи кун вара вӑл Раҫҫейре чӑваш тумтирне, кашни кун тӑхӑнмалли чӑваш эрешӗллӗ япаласене пысӑк калӑпӑшпа туса кӑларакан пӗртен-пӗр фабрика. Асӑннӑ уявра хӑйӗн ӗҫлӗ ушкӑнӗпе Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш та пулчӗ. Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.